días que no venimos y está, o vienes con quien te dé la gana, joder, para hacer las cosas.